Eman mitha kurina gumai ase. Tai la ama la opor te. Aro gahori ghor aro notun banai ase. To etia gahori rakhibole jaga nai karne. To etu moi khan la mistri ase. To tahan tu 8 by 8 ase sob. To etu sabi. Etu bi gahori ase. Etu tu 60, 70 hobo. Etu tu 50, 60 hobo. Etu tu olop polio kha nai, olop komjori ase. Hoilebi 35 to 40 thakibo. To enka ase aro etu bi. Etu gahori ama ase, bacha paina ase. Choita. So, ahi jana sabi. Etu khan tu 100 plus hobo. Etu tu bi 80, 90 thakibo. Etu bi 80, 90 thakibo. Etu tu olop komjori, polio kha nai na. Etu bi at least 40 to hobo. Wake up! Thik ase, aro etu tu room khali ase ekta. To aro etia ase ekta, duita ase, etu bi 60, 70 hobo. Etu olop komjori ase, hoilebi olop, etu bi 60, 70 hobo. Aro etu ekta ase aro, etu bi 70, 80 hobo, etu bi mota crossing kurina ase. To ete March 14 te crossing kurina ase. Etu bacha pabo. To sabo pare apni khan moi laga farm ase. Ete ase ekta, ete duita ase. Apni khan tamul bijan lagile kobi. Tamul la nursery moi banai na ase no. Tamul la nursery na. Only tamul. To nearly 15,000 enka thakibo bijan to. Apni khan lagile contact kuribo paribo. Sai, so healthy. Bijan to bishi bhal ase, sabi. Etu ase moi la gahori ghor back side te na. To enka ase. Aro etu ase moi la ghor. Etu moi la ghor ase. Sob gahori ase de. Sob gahori ase.